Aplikante ba vaga online ne'ebé hetan valór di'ak husi tinan kotuk mai to'o agora ne'e, sira la tuir ona teste sira-ne'e hein entrega de'it ba empregadór sira. Diretór Jerál Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, SEFOPE, Carlito Rosário Cabral, fó sai informasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé hala'o iha salaun SEFOPE, kuarta-feira, loron 17 fulan Jullu tinan ne'e. Husi ekipa deside ona katak depois de halo korresaun ba rezultadu teste, sei la halo tan teste ba sira ne'ebé hetan valór di'ak, maibé desizaun finál iha empregadór sira-nia liman. Kandidatu sira ne'ebé hetan valór di'ak, sei fó uluk prioridade ba sira. Ba aplikante sira ne'ebé mak hetan valór la di'ak, SEFOPE sei la hasai sira husi sistema, no sira sei hetan oportunidade tuirmai, hodi tuir formasaun iha sentru formasaun sira, depois bele mai tuir fali teste iha SEFOPE. Entaun, ami foti la'ós ami SEFOPE de'it. Maibé depois ami halo konsultasaun internál entre ami nivel tékniku sira ho ami Exelénsia Estadu. Ami konvida ita-nia instituisaun sira ne'e, KAK, PDAJ ho IJE, ita deside hamutuk katak depois de ita halo korresaun ba matéria, ita hetan sira-nia kvalifikasaun atu temi, i SEFOPE sei la halo tan teste seluk ida tan. Tanba saida? Tanba SEFOPE bele halo prosesu ida tan, maibé desizaun finál sei nafatin iha empregadór sira. Konsidera itu. Tanba ne'e ami deside hamutuk katak sira ne'ebé hetan good, very good, excelente, ida-ne'e tama kategoria prioridade. Sira-ne'e prioridade. Karik iha demanda ka permintaan husi empregadór, sira-ne'e mungkin sei dudu ba, aprezenta ba, depois. Agora, ida be la sufisiente tun mai kraik, ohin pergunta. Loos duni ita fó oportunidade ba sira atu tuir formasaun fulan 3 ba fulan 6. Sira aprezenta sira-nia sertifikadu mai SEFOPE, i SEFOPE laran sei entrevista liu de'it, entrevista SEFOPE, liuhusi LSU, ho Diresaun Nasionál Empregu Estranjeiru, sira mak sei entrevista direta, para bele hatene katak ninia nivel inglés ne'ebé nia hetan sertifikadu ne'e, mais ou menus bele kualidade uitoan ka lae, i sira muda kedas sira-ne'e ba iha kategoria ida ohin ita temi. Good, very good, ou excelente. Ita sei la iha tan teste seluk ida ba sira ne'ebé good, very good, excelente. Sira-ne'e só hein empregadór sira husu, ita fó. Sira mak sei deside ikus liu. Tanba sei iha entrevista husi empregadór, sei iha teste skill, no mós sei iha teste saúde. Ne'ebé desizaun finál nafatin iha empregadór. Sira be ohin ha'u temi, sufisiente tun mai to'o very poor, tenke, se karik nafatin hakarak atu ba rai-liur, tenke tuir formasaun iha munisípiu, tanba SEFOPE mós sei fasilita formasaun ne'e iha kada munisípiu, atu fasilita ita-boot sira, hasa'e ita-boot sira-nia kapasidade lian inglés, hodi tuir programa sira husi rai-liur. Reportajen Novai Magno, Angela Rita, Televizaun Timor Post.